Fel gweinidog iechyd, dwi'n credu'n gry mewn sicrhau bod gan bawb fynediad at gwasanaethau hanfodol sy'n angen arnyn nhw. Dyna pam dwi'n falch o dynnu sylw at y cynnydd i ni wedi gwneud wrth gwella mynediad at feddygon teulu, asgwrn cefn ein system gofal sylfaenol. Un rhwystr mawr i gleifion oedd y dagfa 8 o'r bore, lle o'n nhw'n cael trafferth i gysylltu â'i meddygon teulu. I ni wedi gwrando ac wedi gweithio law yn llaw a meddygfeidd i ddatrys hyn. A dwi'n falch i ddweud bod 95% o feddygfeidd wedi newid eu system trefnu apwyntiadau. Bellach, bydd pobl ddim yn cael cais i ffonio nôl ar adeg arall. Ar ben delio a galwadau ffôn, i ni hefyd wedi cyflwyno opsiynau hyblyg fel apwyntiadau drwy alwad fideo a rhai wedi trefnu ymlaen llaw. Bydd hyn yn galluogi cleifion i ddewis beth sy'n gweithio gorau iddyn nhw. I ni hefyd wedi estyn oriau agor meddygfeidd, cyflwyno opsiynau digidol a buddsoddi mewn mwy o staff a hyfforddiant. Mae'r newidiadau yma wedi rhoi cleifion yn gyntaf, gan olygu bod pobl yn cael gweld meddyg teulu pan mae'n cyfri. Drwy ddefnyddio'r gwasanaethau yma, yn effeithiol, bydd pob un ohono ni yn gallu helpu i ryddhau amser meddygon teulu ar gyfer y cleifion sy'n angen fwyaf. I ni wedi cymryd camau mawr ymlaen, ond mae gyda ni fwy o waith i wneud eto. I ni'n dysgu ac yn cydweithio drwy'r amser i sicrhau bod gan bawb fynediad at feddyg teulu yng Nghymru fel maen nhw'n heiddi.